bonjour à tous. Pour qui ne sait pas, j'ai une troisième passion. Je fais de cheval. Aujourd'hui, j'ai une petite surprise pour vous tous. Bien sûr, on va monter à cheval, on va s'entraîner un petit peu, on fait ça tout le samedi matin. Mais je vais lier la cuisine et le cheval aujourd'hui, le vin. Alors, ça veut dire, qu'est-ce que ça veut dire ça? Ça veut dire que on va faire une fondue. On va faire une fondue au milieu des champs. Et on va partager tout ça avec vous. Ça va être incroyable. Ça va être vraiment incroyable. Car c'est un bel endroit où Yann y a ses écuries. Et j'ai juste ici à la cave où je suis responsable de chercher une petite bouteille de vin. S'il y a quelqu'un, je me suis oublié. Et en fait, qu'est-ce qui va se passer? C'est que je vais vous faire un petit fondu de fromage au milieu de ces beaux champs. Et on va voir Yann à monter à cheval et se faire plaisir avec tout ça. Oh, désolé. Alors, je vous souhaite une bonne continuation et profitez bien de cet instant et profitez de ce moment que la nature nous propose. Une excellente journée à vous tous et je vous viens avec la suite de vidéos et je fais bien ce montage comme ça. Vous restez avec nous aussi cette beau samedi au milieu des vignes et au milieu de ce bon terroir que c'est le Valais. C'est une partie de la Suisse très riche en vin et surtout avec des gens, avec des coutumes et traditions qui sont au-delà de normal. On est dans la vraie Suisse, je rigole. Bonne continuation à tous et on se voit plus tard. Bye. Ici au milieu des écuries, ça va être juste top. Ça va être juste magnifique. On passe toujours la fondue, on met toujours de l'ail, on frotte l'ail au fond. On met 1 décilitre de 4 de vin par 400 g de fromage. Et ça devient juste top. Ils sont le verre poteau. C'est pas le verre. Alors, laisse-moi voir. Ton père il a mis, voilà. Ton père il a mis le verre. Il y a un ici, il y a un pour toi. Ton père il a mis où ce verre? François, alors, hop là. 1 décilitre 4 de vin. Et on le met directement le fromage dedans. Ça va être juste magnifique. À votre santé, toujours dans la cave Fambec. Je vous présente une Aïda biologique, un vin très salin, très courtois. C'est quand même un vin qui a assez une bonne qualité. Yann, à mon avis, ils sont par là. Il y avait une à côté de la truc de cheval, en bas c'était le mien. Il y a quelque part qu'on met. Ah, regarde dans le sofa, peut-être.
c'est le cheval. Heureusement qu'on est sale, quoi. Super. Bien sale, hein. Bon, réception. En fait, il filme 55 minutes. Alors, après le cheval, il faut manger. Un petit peu. Pas. Regarde, la qualité de ton fromage. T'as acheté où, Yann, ce fromage? C'est la scolaire. C'est vraiment pas mal, hein. Top qualité. Que délice. Quelle délice. On va vite faire, on va se faire chercher quelques moments au temps. Même pas vu. Ouais, putain, ça. Regarde le goût de bois, tu sais. C'est juste magnifique, ok, qu'on se prend la fumée et toute la connerie dessus, mais le goût, oh, le goût de bois, c'est juste incroyable. Le goût de la fumée. Le goût, le bois. Yann, tu vas tomber amoureux. C'est cool, j'ai trouvé un cacon en plus. Comment ça? Bah, je savais même pas qu'il y avait un cacon. Laisse-le ici, au cas où. Il est en truc de gaz là? On fait ici après au gaz. Ouais, il fallait acheter des bonbonnes. Voilà, bonbonne. Bon. Oh, c'est juste magnifique, moi j'ai dit. Ouais, là, ils sont là. Bon. Magnifique, on pense à autre chose. Hein. On peut pas s'en jouer. C'est notre place. Les goûts, c'est notre chose. C'est pour ça qu'on disait, c'est pour ça que je te fais vraiment question sur ça. Donc, on peut pas, c'est difficile. Mais le bac là, c'est pas le plus super. Non, on a vu pour le garder. Faut même des grillades, tu sais. Pour moi, ici, mon grill à gazon. Oh, je le mets ici. Je mets le mien, je vais acheter un autre. Je le mets ici, celui-là. Non?
Comme ça, il n'y a pas de problème d'incendie. Oui, il n'y a pas de problème d'incendie, il n'y a rien. On met là, à quelque part. Ici. Ah, c'est vrai que le cheval et tout, c'est... Bah, tu filmes. Attends. Bon, Merci. bonne continuation. La journée elle est prête, elle est faite. Maintenant, il n'y a que monter à cheval. Bonne continuation.